Oke teman-teman, ini saya kecegat hujan di dekat gedung Da Vinci. Itu gedung apa ya? Ada yang tahu? Untungnya di sini ada halte. Saya juga gak tahu ini halte apa. Saya izin ke security untuk numpang neduh di sini. Padahal bentar lagi saya mau menuju halte karet. Itu dikit lagi tapi hujan. Nunggu reda dulu lah sedikit. Ini halte apa ya? Ada yang tahu mungkin? Kayak ini di sekitarnya ya. Ini pas tepat depan saya tuh halte, bukan halte, gedung Da Vinci, sorry.